Mông anai kâo kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ, kơmơi kiăng pơđŭng đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ Dega News, kơ brơi tar ƀar anih ta ƀar tŭm klŭm lŏn čar hơdip lŏn ala anai. Blung hlâo mơi mơit kơ tơlơi pơđŭng anai asăp tơlơi lŏm blŭ hăng asăp angin, sui angin met wa ayŏng adơi ƀôn sang kiăng kơ abih bang bruă ta thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Laih dơ̆ng ta hơdip lŏn ala anai kơ̆t ta ngă, laih kiăng hmâo tơlơi mơyun hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn kơ ta pô. Anŭn mrô anai mơi kơčưm nao, blung hlâo mơi bơni kơ ih met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ană mơ̆n. Mơi dŏ anih, dŏ kơdŏp anai mơ̆ng ta kơ̆t ôh. Mơi gum gŏp, mơi dưi djru kơ ih tŭ rơngot hning. Laih mơi ră ruai hăng ih kiăng hmâo tơlơi gum gŏp, mơi kơnơ̆ng mơi pơhiăp, tơlơi asăp mơi pơđŭng blŭ anai. Anŭn yơh mơi hơdip lŏn ala anai, lu tơlơi kơƀah met wa ayŏng adơi ah. Anŭn mơi dưi duah, tui sem, tui lăng kơ bruă kiăng nao hăng tơlơi tơm tŭ, hăng tơlơi tơm đơr. Laih dơ̆ng kiăng hmâo hăng tơlơi ôn tŭ, hăng nao hăng tơlơi khăp pap. Abih bang. Yua snăn anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang, kơmơi anai lĕ jing pô pơđŭng blŭ pơhiăp kơ tar ƀar anih tŭm klŭm kơ ană ƀôn sang. Anŭn anai mông anai, kâo kiăng kơčưm anai lĕ, tơlơi ră ruai. Yua dah kơ ană ƀôn sang anai kiăng tơlơi lu, tơlơi kơtơpul, tơlơi lu hăng tơlơi grup, Mi lĕ grup, ană ƀôn sang tơlơi tơpul. Yua anŭn yơh, mơnuih ta met wa ah, kơ tơlơi đaŏ anai. Hơnai, ih ƀuh arăng ta hiư̆m tơm ră anai. Yua hĭ kơ hiư̆m pă lĕ ta tơm lĕ tơlơi đaŏ. Đa lĕ ƀuh kâo đaŏ tơpul gah Hội Thánh Tin Lành Mrơnai. Đa đa lĕ kâo tơpul Baptist kâo. Đa kâo tơpul kâo Trưởng Lão kâo. Đa lĕ kâo tơpul kâo Phúc Lâm kâo. Đa lĕ lu tơpul, ƀuh tơpul dăng tơpul hil mơ̆. Đa lĕ tơpul mơi anai sĭt. Đa lĕ tơpul mơi anai yơh lah. Đa lĕ tơpul mơi anai hmâo găp lu. Ih ƀuh yơh. Đa lĕ tơpul mơi anai kơnuk kơna Yuan, kơnuk kơna anai brơi mơi đaŏ tơlơi rơngai tơpul mơi anai. Tơpul mơi thâo tui mơi anai, hmâo pô hlơi ngă sat ôh. Tơpul mơi anai mơak ti. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ta thâo klă. Tơpul ƀu thâo pơtlaih kơ ta pô ôh. Yua mơsĕ anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơđŭng đĭ hăng tơlơi ră ruai. Dah lĕ tơpul thâo tui ăt dŏ pơhiăp Ơi Adai sa mơ̆n. Ha sa Khua Yêsu đôč. Ƀôdah tơpul Phúc Lâm ăt dŏ Khua Yêsu sa čô Khua Yêsu mơ̆n. Ƀôdah tơpul Hội Thánh Mrơnai ăt dŏ ha čô Ơi Adai mơ̆n. Ƀu hmâo dua ôh ayŏng adơi. Yua anŭn ta brơi ta ih thâo. Ta anăm pơmưč, anăm pơyeh kơ ta pô, abih bang ta đaŏ sa čô Ơi Adai đôč. Pơ tơpul, kơ̆t yôm tơpul, tơpul yôm lĕ ta ƀơi anai. Tơpul lĕ, tơpul pơtô arăng răng rơmô anŭn. Răng rơmô ih thâo, răng rơmô, pơtô ñu rơmô ta lĕ 100 drơi. Sa čô ñu răng tui răng 50 čô, 50 drơi. Sa čô ñu tui răng 50 drơi. Kiăng kơ rĭm mă anŭn rơyap tơpul yơh. Samơ̆ dua tơpul anŭn ai ñu djơ̆ mơ̆. Ñu pơñik tăng dua ñu hmâo. Samơ̆ rơnŭk ta anai kơ ƀuh ñu pha ria met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Pô dih, pô lih, pô dih lĕ đaŏ, kâo đaŏ Ơi Adai. Pô dih gih hmâo đaŏ Ơi Adai gih, đaŏ lŏn ala gih. Tơlơi anŭn yơh kâo pơrơngot kơ ih pô. Tơlơi đaŏ, kâo pơkŏn, kâo ƀu dưi thâo ôh met wa. Riêng kơ anŭn tơlơi pơhiăp Ơi Adai tơlơi Công giáo hăng Tin Lành ñu sa đôč. Hmâo hră ñu pơkŏn, kâo ƀu thâo ôh, samơ̆ hră hŏ ñu yua anŭn. Tân ước với Cựu ước ñu sa đôč. Yua kơ ñu sa lĕ kâo thâo kâo lăng kơ sem ƀuh abih bang. Tơlơi trŭm hră pơhiăp Ơi Adai. Hơdai kâo pô mă soh. Hră Tân ước kăn ƀuh ôh, ñu čih kâo pô kơ mơi anŭn Mari. Ƀuh ôh. Ƀuh mơ̆ Khua Yêsu ñu lĕ pô lĕ anŭn ƀing ding kơna glăk ñu dŏ kyâo pơkăl anŭn. Dŏ, yơh arăng dŏ yơh kyâo pơkăl ñu kiăng ding kơna ñu. Lĕ kơ lăng lăng kơ mĭ ñu mơ̆. Lĕ dơ̆ng. Lu. Ƀơi rĭm ƀing kơ tơlơi ñu iâu ta iâu kơ ană ƀôn sang ta iâu ƀing Công giáo anai, hăng Tin Lành anai ñu sa đôč yơh. Samơ̆ hă anai Công giáo lĕ, kâo hă mơi anai jing. Lĕ Tin Lành anŭn kơ Tin Lành kơ lu tơpul Tin Lành mơ̆n, đa lĕ pô dih djơ̆, pô dih djơ̆. Mrô ta sa đaŏ Ơi Adai đôč. Tơlơi pơkah, tơlơi pơčŭt, tơlơi pơhil, tơlơi pơneč, tơlơi anŭn thâo tơ jing ôh mĕt wa. Anŭn kâo hmâo kah đĭ kơ tơlơi anai, tơlơi tlaih ƀu djơ̆ yua tơpul ôh. Tơlơi đaŏ, ñu khŏm hmâo thâo krăn tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ta pô, tơlơi ta pô. Ăt đaŏ Ơi Adai sel tơpul phung hơđeh hrăm hră. Lu arăng nao hrăm, samơ̆ pô hlơi thâo jĕ giăm Ơi Adai, pô hlơi ñu kiăng ngă anai, pô hlơi kiăng ngă khua, pô anŭn yơh. Ñu thâo sĭt kơ Ơi Adai. Anŭn tơlơi đaŏ tơdah ta lăng, sum yâo ao jăk ta kơmpŭ kơ ñu yơh. Ta ƀuh ñu rin ƀun, ta ñik ñak hĭ gơ̆, ƀu thâo kơ jĕ giăm ta kơmpŭ kơ ƀing drŏng sah dih, tơlơi đaŏ anŭn ƀu thâo jing ôh. Abih bang mơnuih anet, mơnuih prŏng, mơnuih rin, mơnuih mdrŏng. Sa đaŏ Ơi Adai, sa tơlơi yôm. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klum yua kơ hmư̆ kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta lŏm ta hăng anai ta tơƀuah dăng bruă tơpul. Anŭn kơ mơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê anai. Anăm pơmĭn ôh tơlơi đaŏ dih phara, tơlơi đaŏ dih phara. Tơdah tơlơi đaŏ dih phara, tơlơi đaŏ dih phara, anŭn ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Anŭn đaŏ kơ bruă lŏn ala. Pơ tơlơi hơdip pơđaŏ Ơi Adai. Čô ơ Ơi Adai, ơ Ơi Adai. Anŭn anai boh hiăp Ơi Adai ñu pơtă kơ lĕ rĭm čô brơi thâo. Ñu lĕ ƀu djơ̆ ơ Ơi Adai, Ơi Adai tlaih. Pô hlơi ngă tui. Anŭn ră anai abih bang bruă ta kơlăng ngă tui đôč. Ơi Adai ñu ƀu ñu ôh kâo pơtlaih ih nao mơ̆ tơpul lah, tơpul A lah, tơpul B lah, mơ̆ ñu mă ră anai. Baptit trưởng lão. Đa Phúc Lâm lĕ kâo pơtlaih. Ñu lĕ mơ̆n mơ̆. Khua Yêsu ha čô đôč, Ơi Adai ha čô đôč. Yua anŭn arăng pơdah kơ tơlơi anai, kơ mơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê anai. Anŭn arăng tơña kơ anai. Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană. Ñu hmâo anet, hmâo prŏng, hmâo dlông mơ̆? Ƀôdah Ơi Adai Ană prŏng, ƀôdah Ơi Adai Ama prŏng. Ƀôdah Yang Bơngăt Hiam prŏng. Anŭn anai brơi ñu tơña, ñu lĕ tơlơi đaŏ anai lĕ. Đa lĕ ƀuh kâo đaŏ Yang Bơngăt Hiam kâo. Đa kâo đaŏ kơ Yêsu kâo, đa kâo đaŏ kơ Ơi Adai đôč. Yua anŭn ta dŏ jrŭk lĕ, pơ đa lĕ Ơi Adai prŏng, đa lĕ Khua Yêsu prŏng, đa lĕ Yang Bơngăt Hiam prŏng. Anŭn anai ta dŏ tui duah wơ̆t kâo wơ̆t ih anai dŏ Yuan pia anŭn kơnơ̆ng dŏ ĕp tui duah Yuan pia đăp kơ hơi wơ̆t lĕ anai. Ih thâo Khua Yêsu lĕ Ơi Adai Ama. Yang Bơngăt Hiam tơmol pô hmâo tŭ sa boh sang. Ñu hmâo kơ rơñan, ƀu hmâo kơ rơñan kăn truh pơ sang lơi. Ƀu hmâo pơmăng kăn tui mŭt pơ lăm lơi. Yua mơsĕ anŭn. Ơng tơlơi anai kơ mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê, brơi tŭm klum, brơi ta ƀuh. Jing mơsĕ Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, jing sa đôč. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klum abih bang Ơi Adai Khua Yêsu ñu lĕ kâo či nao pơ anih, pơ Ơi Adai Ama adih, kâo či pơkra lĕ anih tơ ih. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta tơmĭn anŭn pơ ñu pă lĕ Ơi Adai, hmâo Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană lĕ. Ƀơi pô yôm ñu, yôm sôsel đôč. Ƀu hmâo pô lĕ ôh lĕ ƀu yôm. Ơi Adai phŭn Ama jing brơi ană ñu jing sa ană ñu mơ̆n. Pơ ling Yang Bơngăt Hiam jing pô kiă kriê đôč. Laih ăt hmâo mơ̆ng ñu mơ̆n, tui čuh lŏm dŏ rĭm pran ană mơnuih. Laih dơ̆ng hơnai hơnai lu mơta kơ ană ƀôn sang ta lu đa tơlơi tơpul dih, đa tơpul anai tơlơi anŭn ih ƀing ta anăm lăng tơpul ôh. Ta lăng bĕ tơlơi đaŏ ta pô. Ta anăm đaŏ ôh kơ mơnuih lu, kăn đaŏ kơ sang jơnum prŏng lơi, kăn đaŏ kơ mơnuih trŏng sah lơi. Ta đaŏ bĕ hăng tơlơi sĭt nik. Anăm ƀuah tơdrŏ. Laih kơ bruă lŏn čar kar kaĭ mơ̆n đa lĕ lu mơta kơ lĕ anŭn, đa lĕ tơpul dih, đa tơpul anai, tơpul anai, tơpul mơ̆ tơpul ung mơ̆. Tơpul tơkiaŏ hlô anŭn. Pô dih tŭ, pô tŭ, samơ̆ tơ hmâo hlô anŭn. Ăt rơjă kơ lĕ ƀôn sang ta krăp ƀơ̆ng mơ̆n. Djơ̆ mơ̆ ñu ƀơ̆ng ha čô ñu. Bruă kơđi čar mơsĕ anŭn yơh. Anŭn tơlơi anai tŭm klum kơ mơi kiăng ruă ruê hăng tơlơi pơdŏng. Ană ƀôn sang brơi ta thâo săng, bruă kơ lŏn čar hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ih khŏm nao hăng tơlơi thâo hluh. Lŏn čar ih thâo krăn krăn kơ met wa ayŏng adơi ih pô. Mơ̆ ih lĕ ih kâo kiăng ngă khua, kâo kiăng ngă khua. Tơpă ta ngă khua kơ ană ƀôn sang ñu ƀu thâo krăn ta hlơi či ngă khua. Khă dah ih krŭ kơ adih kơ anai, ih krŭ hiư̆m nao krŭ. Rơnŭk ta anai lĕ, rơnŭk đưm ơi yă đưm đă hlâo ih đuaĭ pơtlê anai yơh. Ră thâo krăn ih krŭ, ih djă phao kơtuang, ih nao pơdơ̆ng nao blah Yuan, arăng yap ih krŭ. Rơnŭk ta anai ih blah Yuan, ih djă phao kơtuang tơ mơ̆. Rơnŭk ih anai, ih nao hăng tơlơi keh găl. Tơlơi krŭ ih, ih mă pran jua ih pơyơr kơ ană ƀôn sang, anŭn arăng yap ih krŭ. Ƀu djơ̆ ih lĕ kâo krŭ lah krŭ tŭk tia dŏ anih đôč, kâo anai rơgơi, kâo anai prŏng, kâo anai thâo, thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Khăp ƀah đôč lu mơnuih thâo khăp. Ră anai kơ ană ƀôn sang ta ră anai arăng dŏ lăng kơ bruă ta ngă. Arăng ƀu lăng ôh tơlơi hiam. Tơlơi đaŏ kơ kaĭ mơ̆n. Arăng lăng tŭ bruă ih ngă, arăng ƀu lăng ih hiăp ôh. Phung hơđeh arăng mơ̆ ñu thâo blŭ mơ̆n, thâo hiăp mơ̆n. Ƀing arăng bip ñu thâo hiăp mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă ñu kiăng tŭ bruă ih ngă dih ñu kiăng ñu dih. Bruă lŏn čar kơ kaĭ. Anŭn mông anai hlâo abih mông ayŏng adơi khăp ƀing. Mơ̆ng mơnit mông kơmơi đung đĭ hăng tơlơi rŏ ruai, tơlơi čun, tơlơi phiăn, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Tar ƀar lŏn ala anai brơi ta ƀuh klă, brơi ta anăm pơkah phung ôh. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ yua kơ kơpul ôh. Tơlơi đaŏ kơ ta pô đôč. Dah tơpul dih, tơpul anai ăt sa Ơi Adai đôč. Hmâo dua Ơi Adai, dua Ơi Adai tlâo ôh. Yua anŭn yơh tơlơi. Bơni ta ƀă anai ta ƀuh tơlơi.